Txhob qab saib na, yuav muab tso tam sim no na. Tus no yog Vam Tooj Vaj tus nyob ntawm lub zos Av Liab no. Yuav muab nrau nrog uas tus no tsis paub npe zoo puas tsawg thiab, nyuam qhuav yuav los tshiab xwb tus no na. Yog nyuj mos ib yam nkaus na, txhob qab saib nrau li cas na. Nrau kiag li no na. Saib seb nrau li cas na. Nrau kiag li no lawm ntag, nyuj txawj nrau yeej heev nkaus no na. Cov no nyuj txawj thiab nrau nrov koob nrov npe tshaj plaws kiag li. Txawj ib yam nkaus na cov no na. Saib seb nrau li cas. Vam Tooj tus npem no me zog me ntsis lawm. Phim tas zog na. Txhob raug xwb, raug mas yeej muaj ceem thiab zoo saib heev na. Raug nqa kiag li qhov nej pom no tiag. Txawj tiag tiag li qhov nej pom no, txawj tiag tiag li qhov nej pom no. Ej tiag tiag lawm, luag tias nyuj ej mas ej npaum nej pom no tiag na. No mas thiaj nyuj ej os, txawj tiag tiag na. Tus no yog Vam Tooj Vaj tus, tus no yog Nkaj Xyooj nkawd mus yuav na, yog Nkaj Xyooj tus vauv tus na, tus no heev tiag tiag, txawj tiag tiag qhov nej pom no. Muab txoj pub no ne, muab txoj pub no ne. Muab kiag li no, txawj tiag tiag tus no tsis yog dab tsi na. Yog nrau lawm ces yeej pom nqa li qhov nej pom no xwb ntag na. Tus no yog, tus tswv yog tus no tus kiag na. Vam Tooj Vaj na. Tus no yog tus nyuj yuav sab Loob Xas pem los yog tus nyuj nyob ntawm lub zos Thaj Hwm na. Heev tiag tiag li qhov nej pom no. Yog, twb yog lam muab tso nrau xwb na, lwm npaj mam tso rau na. Cov no twb cov nyuj ej xwb na.